Ну че, хайди, хапча ба? Амырғас, хапча, хапча. Кем хапча? Кӧні кӧрдік. Палых. Кӧні тартып одыр. О, сорғай. Сорғай. Синің орныңнаң сығарча. Ну, чарир. Мына, мында парох. Мында парох. Ай, кӱлӱк, ай, кӱлӱк. Мына, мына, килир. Тапсырбай, а, мына килир. Сен килзін, килзін. Хайда иди табырах тартчазың? Маңырапчам. Мында даа пуға тартча. Вот, кызы. Тігізі халасха хаптырча, син соосханға ба? Сикілге. Алай, а? Сикілге. Ана, кӧрчемең. Хай, тут, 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 кӧр, кӧрем. Осыны тоже. А мынзына хабар ба? Піс ещё хозығ надо. Молодец. Ай, кӱлӱк. Сырғазында одырчам, сазан палых сахтапчам. А мында пасхаларының чізе? 1 час, 2 час одырдым. Тӧрт хармах, тӧрт хармах. Прайзы хайдағ палых ханза? Сазан, сомысханға, сазан, сортан. Сомысхан. Карась. Сомысхан. Ага. Айдас. Анаң сортан ниме хапча ба? Нинҷе сортан пӱӱл сығар полдың? Пӱӱл ӱсті уже сығарғам. Ӱсті де? Орыс синің оларны ниме хайди тіпчелер? Карандаш алай кічіҷегес? Чох па? Чоон ма? Килограмм азыра. О. Прайзы ӱзінең. Сазан хапты ба? Сазан пір чарымға сыххан. Сыххан ох па? Пазыр чізе. Анзын саны чоғыл. Саны чоғыл. Тігенде тігі чарда ойнапча. От аразында. Пасха чарда, это, хайди син одырбинчазың. Пу чардағынаң чоон секірче. Анаң ол чарда парзаң, пу саринда. Харахтарың кічіҷек пол парча. Я. Тігі сарин чоон пілдірче. Хонҷың чізе нимеге чарапча? Мыны кӧрдің зе? Нымзылар сығарча. Син киде от азыразың, азыразың. Чё, перекинул? Нет, нет. А. Кӧр, малёк хайди вытаскивает. Тастабинчазың? Мин сахтапчам. Пір ле Хайзын, хайзын? Пір ле тастап салчам. Кӧстік, кӧстік, хайдағ сахтапчазың? Пір ле тастап салчам, и 3 час одырчам. Уйди. Уйди, уйди, уйди. Я сама. Yes! Теперь в руки снимай. Обалдеть! Хай кӧс. Кӧс чахсы, дарых кӧс, пир, тут, пир. Ай, кӱлӱк. А мынзын осхар тегіскен. Щучку не показал. Ам, че чидер, ам тастап озаң. Искезің мында «Снасти, здрасте» передачаны чізе. Ам Тамараның «Харбахтааны» передачаны пастирбыс. Пастирбыс. Я. Я, чарир. Кемні хайдағ палыхтаң, нимедең алах турчазың? Нимеге алах турчазың? Халас, сомсхан, сикіл. Сикіл нимедір ол? Малявкалар чіли. Сирес. Анаң ещё найма. Опарыштаң позым хорыхчам. Кукуруза чи. Кукуруза вот аны тут салғам. А бондюэль албинчазың ма? А мин позым же хайнат полбинчам, мин бондюэль магазинныйны. Ол пос хайнатханға хынминчам, ибде каша хайнат полчам. Анаң магазинный прикормка ещё хос пирчем. Позыма хайдағ каша хайнатчам, оларға идӧк. Пу талған адалча. Палых. Иң тадар палых иң айы. Я. Пазырға алай сазан хара. Хайдағ палых хачанапсың? Анаң позың даа чібинчезің, я. Ноға? Машинада сӱт, анаң пыра полчам даа. Пірер-ікілер стакан чабысчам, пасхазы палыхтаға. Ну, кормушканаңар піди. Ам кӧр, мында нойма даа хамчадыр. Хымыратча ба? Анда нимеге? Анда кукуруза одырча. Ну, сазанның тадар ады пар ба? Но пілбинчем мин анда. Таныстырбааннар. Сазан, сазан. Карастың харындазы, карастың тадар тілінең хайди-да. Пазыр чізе. Пазырдың харындазы улуғ.